Салам алейкум, тамошобинон, подписчикони канали Фаришат Торт. Шумо дар ҳама касаб ба канали мо, дӯстони азиз. Дар ин видео видео ба шумо тарзи омодаи торти цифраро аз аввал то охираш нишон медиҳам. Ҳарчанде ки ин торт аллакай дар канал ҳаст, вале ҳастам барои подписчикои нав. Мехоҳам ки ин торт аз аввал то охираш боз нишон диҳам барои шумо. Хуб, дӯстони азиз, пеш аз оне ки видеоро тамошо мекунед, лайк намонед, подписатся кунед. Мегзарем барои омода карданаш. Барои мо аввал лозим меояд 100 грамм сливичное масло или ягономуд масло обычное. Баъд 3-4 кошук оби набод, 200 грамм шакар, барабар ва 1 стакан шакар аст. Мемонемша дар болои плита, дар болои пар, дар болои ягон об мегирет, касрюкача дар рӯи об да мемонем. Баъд 1 кошукча, баъд ки об мешавад, ҳамаша 1 кошукча сода меандозем. Хуб омехта мекунем, аз болои плита мегирем. Ша то инам хеле кама как каф мекунад, баъд аз болои плита мегирем. Ва 2 дона тухум ро якто аввал андохта омехта мекунем, баъд яктои дигарашро медузем, хуб омехта мекунем. Баъд чириёта медузем, гарму гарм сразина медузем, аввал якташа меандозем, баъд яктои дигараша. Инам хел дӯстони азиз, баъд охири охирта орча меандозем, орча ҳамон қадаре ки сахти бад нашавад. Бояд мулоимтар бошад, вақте ки масла дорад, боз дар халадин мемонед, кама как хамиртон, баъд сахттар мешавад. Сахти бад нахелед ки қоқ мебиёяд, баъд мулоим мешавад, не ки дер мулоим мешавад. Барои ҳамин мулоимтар хелед, тез мулоим мешавад. То инам хеле шидан ша, хамира мехелем, навидите сахти бад нест, мулой макай. Ва дустони азиз, кама как дар холодильник мондет, мегирем, ами 10 минут, 5 минут ам иста басай. Мегирем, ам ха даруи пергамент нук мекнет, а бад, чину неки диде, цифрай 5-4, 5-4 мекнем. Ам хел цифру ро махдум каштек им трафаритора. Тарзи кашидани трафарети торт цифра барои торт цифра аллакай дар канал ҳастай. Барои касоне ки завқманд ҳастанд, ссылкашам мемонам дар описание видео дароен. Тамошо кунед, баъд ба вилкаю як ягон корчакати ҳамхел суроқ мекунед камтар бид, то ки дам накунад ҳарҷо ҳарҷо. Инам хел дӯстони азиз, коржошо ба ҳамин тарз мепазем. Дӯстони азиз, креми тортмон чӣ хеле ки гуфтам дар видеои гузашта, крем чиз на сливки ҳастай. Видеоҳо удалид шида гирдам, дига натонистам, ага нема и крема отдельно барош му видео карда гирдам. Афсус ки ҳамаш удалид шида, ам хел дар видеои пешина фаҳмондагим, ки чи хел мекунем крема. Метонен ба сливки кунен, сливки катирам мешавад. Баъд иша ма кремчиза кати вай сливки як ба як зада гирм дӯстони азиз. Инама хел кремша мекунам ҳозир. Баъд дӯстони азиз, баҳри шумо камтар як влог кардам. Дар видеои пешина шуморо пурсида будам ки мехоҳед ки влог кунед. Бисёриҳо хостанд ки ҳам влог бошад, ҳам кулинария. Барои ҳами дӯстон, вале баъзеҳо гуфтанд ки каналтон монед, ҳамин хеле истад, мо ҳама чизҳоро хуб меёбем. Дӯстони азиз, ман влогам кунам, агар шумо ҳама чиза ба осонӣ ёфта метавонед аз канали ма, барое ки ман дар номошон, дар обложкаҳои видео ҳама чиза хуб вай када мемонам, ки то ки шумо да фаҳму бошад. Ҳам плейлист кардагим, ма дӯстони азиз, плейлист пирожниёро отделна плейлист кардагим, торторо отделна плейлист кардагим, дӯстони азиз. Ҳамаша метавонед аз плейлист ба осонӣ дастрас кунед ёбед. Дар инҷо бошад дӯстони азиз, вай ҷем кардагим, ҷем аз клубника. Тарзи ҳами вай ҷем аллакай дар канал омода карданаш ҳастай. Дар оҷа ма клубничнии десерт кардаги будам, анамҷода мондагием рецептша, ссылкаша мемонам, дар омода тамошо кунед. Агар шумо варенӣ тайёра дошта бошед, метавонед варениро монед, варени малина, клубника дошта бошед, аҷоиб ба маза мекунад. Гелос ҳам мешавад, олучай ҳам мешавад. Чи варени бо мазае ки доред, метавонед дар қабаташ монед. Баъд дӯстони азиз, анаме хел боша гул мемонам, азбаски торт барои
مودر زرخص شده است، یعنی برای زن خواستم که گلوش هم خیلی فیالت باشد. در دوستانی عزیز خواستم که بلوش از میوه نیو از همین خیل شکلات و پیچونی ها آرویش کنم، یعنی چی نمود شکلات و پیچونی های با مزه داره در خونه تون میتونید میده کرده در بلوی تورت همین گونه آرویش کنید تورت. بعد ویش هم خیلیم شکلات را آب کرده در سیلیکون وی فرما ها رخته برای بلوی همی تورت همین گونه آرویش را تهیه کردم. بعضی هاش در خانه بود، بعضی هاش خودم آماده کردم از شکلات. بس خیلی که گفتم با سیلیکون و به فرما ها. نمی خیلی دوستانی عزیز هر جا میگذارم در بولوی تورت اینا را. بعدی که همه آرایشات را تموم میکنیم اکر با کندورین با تق و دیل، یعنی خواهید اگر میتونید زهر کنید نخواهید همه خیلی همونید میشود. در جمع کندورین رو در ویدیو گذاشته پرسیده بودند با سپیرد امیخته میکنیم با شکلات را زهر میکنم. این همش اسپریت میشه. بعضی میگن سپیرت هروم ما استفاده میکنید شما. دوستانی عزیز سپیرت یکون چی نمیموند، یعنی یه دقیقه هم نگذاشته این سپیرت بخور شده میرود. بالای تورتمونه وای میکنیم کندورین میکنیم با کیستیچگه. خب دوستانی عزیز چنانه میبینید تورتم آماده شده. اگر تورت به شما پسند اومده باشد لایک هم مونید پدپیسات سکنید. من همین گونه تور دوستانی عزیز تایی 4 کلو می براید، یعنی 3500 3400 من همی خیلی می براید تور. از دو کرژم باشد، از دو سلویم باشد، کرژوش کلونه برای همی وزنشم زیاد می شود. و دوستانی عزیز تورتی میدوی زکاز داشتم، دو تا تورتی کلونی میدوی زکاز داشتم. همین به نزدیکی ترزی اموده ایم من همین گونه تورتی میدوی کتا بودیم برای همی تیگه ایره ویدیو نکردم. فقط هم خیلی خواستم که آرایش یک بار برای شما نشان دهم. باز دوستانی عزیز من این گونه تورت آماده کردم، من از اینکه ویدیوشم میپرتم تورت در چخل جای نموز میکنیم تسبیر دیگر جگرشم میکنیم از مستیگر اوکراشینش برای شما نشان دهم. دوستانی عزیز بلوگی خدمت سر میکنیم. این هم یه قریبی ساعت و 8 شب گودکو پتی شلخارم گودکو رو سیوما میبریم. نمیجا موشین در شیشتیم از این نزدیکی سیوما مول در رسیدیم. این دوستانی عزیز اونقدر چون نکفتم با بلوگ عدد کردگی نیستم، ولی برای خواهیش شما رو در زمین نمونده برای شما کم تر بلوگ کردم. من همینجا اومده ایم اوزی کودکو را ویش میبریم، دیتسکی پلاشتکش میبریم در دوی موشیونه هست. اینم دوستانی عزیز در اینمیجا اوزی ما وای کدیم کارت داشتیم، کارت داشت پرتفتیم. یک بار کارت همی خرین خیبت هر بار اومدن داشت پرتفت در اومدن میگرید. این همی خیلی های یک در اومدنش دوستان 20 سومون های. این اینجا دا گودکونه دید که پلاشت که برای خود سولون سر میشود و حتی اسمشتا با از هفتسومه بولون درشتیم.
میدری مامی جان؟ آیا؟ بانی عزیز ما برومدیم اینا کسی باشد میریم یکانجوی دیگر برای خوردنی ایجادا هم دیر شده بود هم ساعت اوجه قریب محکم شده ساعت دهی شده محکم شده برای همی دیر شده بود برومدیم دیگر نششتیم نخوردیم در ایجا یکانجیز یک دوبارم ششته بودیم که اوقوهای نشد یکی امروز ایبارتن دیگه نمیشنیم فقط میوریم بودا کورای جا خرید دیگه چیزو دا میوریم نیکی آوائده خوردنی ششتنی اگونجو دیگه جو میرویم دیگه جو میرویم ستونی عزیز خوب دوستانی عزیز با همی ویدیو را با پایان میرسونم ولوگم با پایان میرسونم تا نوارهای آینده در پناه خدا باشید این همون برامده ایم دوستانی عزیز تا نوارهای آینده خدا نگرده